Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı Gagauziya gün-gündän programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Büün bizdä studiyada bulunêr bir käämil insan, bu Komrat kasabasının yaşayanı Ekaterina Harlampyevna Frangu. Zaman hayır olsun sizä, Ekaterina Harlampyevna, hem dä çok saa olasınız, ani kablettiniz bizim teklifimizi, geldiniz, büün katılêrsınız bizim kolvermemizä. Siz dä saa olun, ani teklif ettiniz. Saygılı siiredicilär, bir kısa aralıktan sora biz genä buluşacez bu studiyada. Kalın bizimnän. Ekaterina Harlampyevna, nicä bileriz, geçän aftanın bitkisindä, iyünün 12-sindä Komrat kasabasının kultura evindä geçti insannarın anmaları, gagauz küülerin primarları Stalin vakıtlarında kaldırılmaların kurbannarı sergisi. Ekspoziţiyada koyuluydular arhiv dokumentleri, portretlär, biografiya hem dä marturluk materiallar, istoriya anması için insannarı, angıları kaldırıldılar kendi küülerindän da oldular politika uurunda kurban. Ekaterina Harlampyevna, sizin dädunuzun da Tarlev İvan Stepanoviçin portreti sergidä vardı. Ne zaman siz ilk sıra işittiniz kendi aylenizin istoriyasını, angısı baalı sizin dädunuzun kaldırılmasınnan? Nicä bu iş oldu? Ne işittiniz, ne annattılar sizä? Bän nicä söleyim, küçüktän bän bilirdim, ani biz kaldırılma Kazahstana, bän orada duudum. Bän bilirdim, ani biz kaldırılma. Sora açan geldim Moldovaya, hepsicii bilirdi, ani bän kaldırılma kızı. Onu da ölä, ama bizim evdä, ayledä onu hepsicii bilirdi. Ama babumuz çok annatmazdı. Bu iş pek zor. Bän nicä söleyim, Allah korusun da benim duşmanım duşmanına da bu işi geçirmesinnär. Bakın, gelerlär saat 3-tä, deerlär, kalkın da gidin. Onnar işitmişlär, ani te kaldıraceklar, ama inanmamışlar. Da açan gecä gelerlär, babu büük başta taa durmuş da deermiş, silin bacaklarınızı da kirletmeyin büük başın, ne istesin, palalarını. A varmış yanında bir rus soldat, gagauzça bilmäzmiş, gösterirmiş, siz taa çok ruba giinin üstünüzä, taa çok alın, giinin, giinin. Mama o zaman 19 yaşında gelin, deer, annamam yoktu. Biz, neysä, rus lafını annayamazdık, biz inanamazdık, ani bölä iş olacek. Ne kadar olmuş, o kadar, nicä bizdä deerlär, dayka, bobamın küçük kardaşı pinmiş, neysä, tavana, da tavanda o zaman lift varmış, para, nicä rus parası, bän nesoy, bir, нет, вот 170 тысяч, nicä neysä, 170 bin. Da, bin para, hepsini dädu almış da te bölä kuşaana, hem o liftli, hem hepsini te bu kuşaana baalamış. Onnar etiştirmişlär tavandan indirmää dä. Açan etişerlär Besarabkaya, Besarabkada, neysä yapêrlar. Däduyu ayırdılar. Uje belli, ani däduyu ayırdaceklar. A babu deermiş, Vanya, sän gidersin, ama bendä hiç bir şey kalmadı. Sän bana, deermiş, ana, bän gidecäm yolda, Tiraspolä açan etişecäm, bän hazırlayacam da sana hepsini verecäm. Onnar ayırdılar da, da ölä annadılar, ani bizim dädu kahırdan taa çok ölmüş o yanda, Ivdeldä. Deermiş, naşı bän yaptım, aylemi braktım boş. Kendi başına. Kendi başına, hiçbir şey yok. O liftlär, paralar olaydı, beki bir şey onnar orada. Nicä Kaç uşaklan kaldı sizin babunuz o zaman? Значит, babamız kalmış beş uşaklan, ama hem büük benim bobam 21-in duuması, bobam 20 yaşındaydı, mamam 17 yaşında evliydi. Mamamnan bobam evlenmiştilär yanvarda, 41-in yanvarda, a iyündä onnar uje kaldırdılar. Mamam benim batümnan uje üklüymüş. Da onun bobası deermiş: "Kızım, sän açan yolda gidecän, ayaklarını birazçık kaldırt. neysä, şişmesinnän ayaklan deermiş ona da. Ama açan kaldırdılar, onnar brakmamışlar ne imää bişey alsın, ne bişey. Svatus şindi mamunun bobası ardından almış, getirmiş yımırta, piinir. Ne kadar bunu hepsicii insan uje annamışlar, ani bunnar geleceklär mi, gelmeyeceklär, bilmeerlär biri. Ekaterina Harlampevna, ne soy zorluklarlan karşı geldi sizin dädunuz o yıllar? Ne işittiniz, ne bilersiniz? Däduyu biz çok bilmeeriz. Bän onu 2012-ci yılda te dokumentli, te bu yazılı te delo. Bana neysä yaptım, te burada uje yazılı, ama çok orada da yok yazılı. Orada herisi yazılı, delo, doprosı, hepsicii. Dädum için te ne kadar var, ne var, te bu spravka. Дана Тарлеву Ивану Степановичу в том, что при последнем медосмотре у него обнаружены возрастные изменения, резкое истощение и отнесён к инвалидности первой группы. Da sora bu 11-ci dekabrın 41-indä yazılı. A geçinmiş bizim dädu, nicä deerlär, в стационаре 19-unda dekabrın 41-dä. İvan, yakışarsa, te bu dokumentleri dä taa yakın alasınız. Göstermää deyni bizim insannara. Da bän düşünerim, bakın, burada. Yakışarsa, bunu da veräsiniz. Aha. A burada uje geçinmiş günü, 19-unda dekabrın 41-indä. Bizim dädunun duuması 1891-in yılı. 41-dä kaç yaşında olêr dädu? 52. 52 yaşında, ama nesoy yazılı. Возрастные изменения, резкое истощение. 51 yaşında nesoy возрастные изменения var nicä olsun. Aaçlıktan, suuktan, burada hepsi, kahırdan, hepsi barabar, hepsi toplandı bir erä. Biz dädu için çok bilmeeriz. Bileriz, bän nicä institutta açan üürenirdim da gittiydim praktikaya Şımkent neysesine. Orada praktika yaptım da, nicä beni vraçı teklif ettilär da bir insannan buluştum da o söleer bana: "Bän sizin däduyu bilerim, biz bilä Evdelagda durduk da sizin dädu, deer, kahırdan, deer, taa çok gitti", deer. Kahırdan. Kahırdan gitti. Dädu için pak bunu bileriz, başka bilmeeriz. A bölä babu bizi büüttü, babu. Nesoy kahır olmayacek, açan onu aldılar, paraları yanına aldı, nicä koymuş onnarı, kuşaklan tülä çevirmiş dolayına, onnar toplamış, karısına brakmadı, karısına kaldı beş uşak. Elbetki, onun fikirindä sade uşaklardı hem dä karısı, ani neylän, nicä o karı bakacek o uşaklar, nicä büüdecek onnar, nicä terbiä edecek, ne olacek aylesinin ileri. Elbetki, bu pek büük kahır, pek büük kahır, ani insanın fikiri yok, nasıl kaplasın bunu. Ne isteerim sölemää, ani te kendimiz gördük şindi süjettä, nicä Komrat kasabasının primarı Sergey Anastasov söledi, ani kabaatsız insannarı öldürdülär. Bizim dädu, söleyim, o kabaatı onun hiç yok. Mamu annattı ölä. Bän pek bilmeerim yıllar ne zaman. Ama bizim dä däduyu, neysä, rumunnar koydular primar. Onu hiç sormamışlar. İsteersin sän, istämeersin, dädu gider. Gider, çalışêr orada 3 ay. Dokumentlerdä her erdä yazılı, ani o, neysä, политический var, neysä, nicä. A dädu her erdä doproslarda söleer, ani bän politikaylan benim işim yoktu. Bän nicä, te burada даже aldım dokumenti, bir erdä yazılı, nicä yazılı, neysä, крестьянин-средняк, te burada vardı, bän aldım. Bir erdä dä yazılı хлебопашец. Da bakın, bu şindi крестьянин-средняк, и te хлебопашец olmuş kabaatlı. Burada da крестьянин-средняк. Yakışarsa veräsiniz bana, isteerim bizim ses operatorumuz göstersin onu taa yakından bu dokumenti dä, angısı etişti büünkü günnerädän, angısını korumuşsunuz hem dä koruyêrsınız, bu çok eder. Şindi gösterecäm İvan ikinci dokumenti dä, yaklaşarsa da bunu da alasınız yakından. Çünkü dokumentsiz yok istoriya, nicä biz bileriz. Bu dokumentlär hepsicii var. Hepsi dokumentleri korumuşsunuz, bu çok eder. Bu te delo nicä var, burada yarısı. Даже yarısından çok. Neredän dokumentleri aldınız, Katerina Harlampovna? MVD Moldova, ani şindi, neysä dä, Ştefan Çelmari. Oradan aldınız. Oradan aldık. Oradan aldık. Devletimizin, bizim arhivimizdän. 2012-nci yılın aldım bän onu. Taa ileri benim daykamın aylesi taa çok onnar, nicä geldilär, onnarda da, nesoy söleyim, en zor vakıt 41-42. Kış ilkyaz 42. 42-dä onnar çekedilär koyun almaa kırda, da çoban olmaa da, 43-tä, nicä söleerlär, onnar aaçlık bilmemişlär. Aaçlık onnar çeketmiş 41-42, mamam annadırdı, benim batüm duudurmuş orada, neysä, 20-sindä oktyabrın, da mamu deer, yoktu, bän aaçım, süt etişmeer. Duuduramêêrım, deer. Bir dä geldi moldovanka, deer, yaalamış bir kara ekmää, neysä, domuz yaayı verdi, bän edim dä, ondan sora, deer, benim çocuum oldu. Bak orada. O 41-in, deer, uşak zabun, bak, kemik hem yok, yok bişey, deer. Uşak aalêêr, bän alêrım o uşaa, vererim güüsümä, güüsüm boş. Da, genç dä, deer, düşünerim, deer, alêrım da, deer, koyêrım onu pençere setinä. Da, deerim, neysä, suuklasın da suuktan ölsün. Bir dä benim prababuşka olêr, neysä, yaklaşmış ona ardından da deermiş: kızım, girmä günaya. Varsa onun günü yaşayacek, yoksa onun günü o kendisi ölecek. Ama sän alma bu günayı kendi üstünä. Da mamu, deer, çekettim aalamaa da genä aldım onu da. 60 yaşında geçindi. Ama hep geçindi, neysä, sertsasından hastaydı. Ama gözäl adamdı, büük, neysä, ölä. Nesoy zorluklarlan karşı gelmiş sizin ananız da, orada çeketmää annatmaa yok onca. Bän te şindi yavaş-yavaş, nesoy, oturêrım bir erä, biraz-biraz yazêrım, deerim, benim bekim torunnarım, nicä nepotularım, vnukalarım. Te bölä oturêrsın, annadêrsın da, beki onnar neysä, pek işiderlär, işitmeerlär dä, pek tä canım da istämeer kırmaa onnarın üreklerini. Da yavaş-yavaş yazêrım. Ne yazêrsın, o kalacek, elbetki. Onu hepsini dä yavaş-yavaş, даже beki bir kiyatçık çıkacek, onu da, ama şindi bakêrım, açan ölä annadım, nepotularım birazçık kam sesleerlär, seslämeer. Açan işittilär, ani bän çekettim yazmaa, hepsicii gelerlär, bakêrlar, sorêrlar: babuşka, naşey yazdın orada, ne var? Bän deerim, şindi taa sizä yok vakıt okumaa, siz okumayacınız. Onu taa sora, açan çıkacek, o zaman da göreceniz onu, deerim. Kaç toruncuunuz var? Benim iki torunum var, bir çocuk, bir dä kız. Çocuk уже 28 yaşında, айтишник, a vnuçkam beşinci kurs meduniversiteti bitirer. Bän şindi teklif ederim, bakalım hem sesleyelim, ne annadêr Avdarma küüyü istoriya muzeyi kurucusu İgnat Mihayloviç Kazmalı onnarın yaşamak erin yaşayanı için, yazacı İgnat Afanasyev için, nasıl 1941-ci yılda onnarı da kaldırdılar. Pek meraklı. Bän yazdım bu intervyu İgnat Mihayloviçlän sergidä. Çünkü yoktu nasıl hepsini bütündän vereyim haberlerä. Ama sanêrım, ani şindi meraklı olacek işitmää, ne o bizä annattı onnarın küüyün insanı için. Yazacı İgnat bizdän küüdän, Avdarmadan. Onun geçmişi hep her insan gibi küüdä geçti. Duudu, işlärdi, çalışardı. 1941-dä onu aylesinnän, karısınnan, uşaklarınnan, çocuunnan, kızınnan gecä yarısı tuttular, kaldırdılar, yolladılar. Karısı, uşakları Kazahstandaydılar, Akmolinsk oblastindaydılar. Onu da İvdelä yolladılar. Ama o kurtardı kendisini. O canlı döndü, ölmedi orada, öldürmedilär onu. O O da annadardı, ani ona bu iştä bir çıfıt yardım etmiş. Demiş: İgnat, bak, deylär, iki norma gündä yaparsan, sana iki kat imää zeedä vereceklär. Ama bir normayı yapêrsın, o verilän imää dä sadecä o işin yarısını kaplêêr o imää. Eer sän iki norma yaparsan, sän 2-3 aydan sora ölecän buradan. Bunu yapma. Ne kadar kendini koruyacan, o kadar sendä olacek şans ya kurtarmaa kendini. Hem kabul etmä, ani ondan, nestä, cezasını. Sän de, ani bän bişey yapmadım, bän dooruyum, bän dooru-dürüst çalıştım, işledim, beni burayı yannış yolladılar. Benim suçum yok. O zaman sendä var, bir kerä gidecän suda, ikinci kerä gidecän suda, üçüncü kerä gidecän suda, vakıt uzanacek, sendä olacek şans kendini kurtarmaa. Da bu adam bölä yapêr, da annadı. Bän dä taa sudla gidärdi. Bizim küüdän sekiz adam öldüydü İvdellakta. Bizdän küüdän kaldırdılar 98 kişi, büük-küçük. Onnardan sadecä, İvdellaktan sadecä o döndü geeri. Hepsi orada geçindi, öldülär. Mezarları büün dä büün belli o adamnarın diil. Ama ugolovnıy delolar bizdä muzeydä var. Kopiyalarını biz yaptık. Biz bu adamnarın uşaklarını, torunnarını bulduk. Kiyat orayı onnara yolladık. O dädsunun geçmişini yolladık. Ugolovnıy delolarını yolladık. Ölän adamnarın da torunnarını bulduk. Onnarlan da baalantı kurduk. Portretleri yaptık, dokumentlerini aldık. Bizdä muzeydä büün hepsi dört-dördä yapılı bu adamnarın hatırına. Şindi bakınız, 98 kişi Avdarma küüyündän kaldırıldı, da sade biri diri kaldı. Yazıcı İgnat. Ona da yardımcı olmuş bir çıfıt. Tikennener güüdäm. İşiderim dä tikennener güüdäm, ani bölä zorluklar geçirmişlär bizim insannar. Ekaterina Harlampyevna, siz dä büün getirdiniz bir kiyat yanınıza, Kongaz küüyün için, ölä mi? Orada, nicä annadım, sizin enişteniz için var yazılı. İstärdim bir iş annadasınız, nasıl o kaldırıldı? Bu kaldırılmış, ondan nicä deyelim, onun lafı gider Esabaş, ama haliz kaldırmışlar Çebanovı. Bu güvesi orayı nicä, Esabaş gelmiş orayı nicä üç güveliinä därdilär ölä. Da te bu benim sora evlendi, bu eniştem evlendi benim bubamın kızkardaşına. Ama onun istoriyasını 41-dä onnar kaldırêrlar. Kazahstana gelerlär onnar. Da orada onun bubasını ayırdılar İvdevlaka, bunnar Kazahstana. Kazahstanda, значит, ölä onun mamsı, annadı, nicä gidä götürdük onu da bir, nestä, ne kadar kazdık da bir yarım santimetra, ne kadar kazdık da da mamuyu aktardık oraya. Yarım metra. Yarım metra da aktardık da ölä annadı. Da sora onun kaksu evleni bir rusa. Ani gramotası varmış. Da o alêr yazêr da, ani bundan yok, siroты, üüsüz. Üüsüz, üüsüzlär varınca geeri gelsinnär. Da onnar 44-tä, 44-tä, даже 45-tä уже, nicä nestä cenk biter, onnar geeri dönerlär, Kongaza gelerlär. İki kardaş, bir kızkardaş. Geldik, girdik bizim evä, yavaş-yavaş çekettik çalışmaa. Ama 14 yaşındaymış o, 32-nin duuması. De, bän de, ama o rus, nicä ondan eniştesi därmiş, geldi laf, ani bizi genä kaldıraceklar, haydi kaçalım. A bu därmiş, neçin biz kaçalım, de, biz evdä durêrız, biz bişey yapmêêrız, biz işleeriz. Da o rus kaksunnan kaçêrlar, Rostova giderlär. A bunnar kalêrlar genä evdä. Gelerlär gecä, genä alêrlar, uşaklar kaldırêrlar. Batüsü oradan 16 yaşında, bu 14 yaşında. Genä ona götürerlär neysteyä, Kişinövä, türmedä durêrlar orada. Aaç diye, batüm orada sulukladı neysteyä, dizleyä, çeketti revmatizm neysteyä, genä yavaş-yavaş genä ona, genä yollêêrlar 49-da, genä yollêêrlar Kazahstana. İki sıra kaldırıldı. İki sıra genä kaldırêrlar, ama diil nicä adam, ani yaşlı olsun. Genç, uşak. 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 Açan getirmişlär orada o stanţiya Arıs, neredä, dermiş, kimä seni götürelim? Bu dermiş, bän bilerim, orada bir Lambu var. Ama Lambu vardı Karafizi, he Lambu Tarlev, benim bobam. Düşer bizä geler. Mamu, deer, getirdilär o çocucaa, deer, keleylän dolu, nu, zabun, deer, aldık, yıkadık onu, diiştirdik da kaldı bizdä. Ölä deer, kaldı bizdä, yavaş-yavaş çekettilär çoban. Помощник чабана, onun трудовой книжкасында, 11 yaşından mı, 12 yaşından mı onun трудовой книжкасы gider. Açan da neysä. Da geler vakıtlar da, bobamın da kızkardaşı 35-in duuması. Da onnar evlenerlär da te bölä bizim eniştä. Da burada te bu var, nicä söleer, yazılı te hepsicii. Kim ne zaman isteyecek okumaa, onun için te yazılı da. Bitkidä, bilersiniz, bu genä, deer, beni genä kaldırdılar, deer, 85 yaşında çocuu, oolu gitti Moskvaya, Rossiyaya işlemää da orada da kaldı da, däduyu da oraya aldılar da, dädu şindi geçindi, 92 yaşında, geçindi da onu o yanda Rossiyada, genä Moskvada, orada onu gömdülär. Karısı burada kaldı bizimnän neysä. Ama nesoy kahırlı, kimin fikirinä nesoy gelmiş bölä iş, ani kaldırmaa da, çıkarmaa da, hiç fikirim işleyämeer, bän annayamêêrım bu işi, nicä. Ama ne kadar zorluk bizimkilär geçirmişlär orada, gelincä kendinä. Bän sayêrım, ani ilk vatanım benim Kazahstan. Bän orada duudum, orada benim, bän nesoy buraya etiştim. Benim aylem hepsicii kaldı o yanda Kazahstanda. A bän burada. Ama neçin? Benim kakum 19 yaşında evlener, çıkêr, evlener, neysä, gider za kazaha, musulmanina. A o vakıt sayılırdı o, nicä, bizim hristian, ani onnar же musulmani. Da orada da bir kahır olduydu. Da mama açan görer, ani benim kakum evlener, alêr da yollêêr beni kendi batüsuna Besarabkaya. Bän 16 yaşında, beni yollêêr Besarabkaya, bän Besarabkada şkolayı bitirerim okulu da, sora giderim, neysä, medinstitutta, ölä bän kalêrım. A bölä benim batüm, kakum, taa bir batüm var diri, onnar mamu, bobam, hepsicii orada kaldılar. Onnar geeri gelmedi. Batülam geldilär da sınaşamadılar. A bän taa gençtim da, beki onun için bän sınaştım. Burada şindi başka çıkêr. Benim bobam hiç istämäzdi gelmää burayı. İlk sıra geldi, açan bän birinci kursta medinstitutta geldi dä, açan geldi dä gitti, neysä dä, bilmeerim, bir aftadan mı sora gelmişti, dermiş, gitmiş kırkılmaa da, gelmiş dä dermiş mamuya: İvana, haydi topla rubaları da biz gidelim evä. Annamêêr, ne oldu. O sora açan gitmiş kırkılmaa, görmüş bir insan, ani gecä onnar kaldırmışlar. O insan da, bobam bana söledi, söledi, deer: Kızım, bän yok nicä oraya gideyim. Bän yok nicä göreyim o insanı, ani o gecä bizi kaldırdılar. Bän, deer, orada duudum iş içindä, deer. Bän bilmeerim, ani naşey dinnenmäk, deer, bizdä erlär vardı, yoktu vakıt, deer, durmaa. Bän küçüktüm, deer, beni alırdılar uşaklar taleganın yanında, baalardılar, deer, neysä, iplän, ani kaçmasınnar, beni oturdurdular, bän hem büüktüm, beni oturdurdular, deer, bän onnar biraz-biraz bän, deer, büüdüm, beni, haydi, vallahi, bu su taşıverer, hepsi, neysä, güncüklär işleerlär, onnarı lääzım. Biraz-biraz geldim kendimä, deer, neysä. Öküzlää git, Hepsicii oturêrlar imää de, ne, a bän gideyim öküzleri doyurmaa, dedi. Sulamaa. Sulamaa. Bir dä, deer, bän taman-taman evlendim dä, deerim, vereceklär bana bir parça ercääz. Da bän kendi aylemnän beki o kadar çok buuşmayacam. Geldilär dä gecä kaldırdılar da, ne oldu, deer, benimnän. Ekaterina Harlampovna, taa bir kiyat büün getirdiniz yanınıza. Bän bu kiyadı getirdim, ani bakêrım, şindi dä даже, burada даже, видимо, bu четвёртый том. Bu kaldırılma, hepsicii kaldırılma. Nestedän, bizim, bana geler, gagauzlar burada hepsicii taa çok. Bakın, bu четвёртый, dördüncü tom. Ama taa üstündä üç tom var. Kaç, ne kadar insan, ne kadar insan, nu, nesoy, bilmeerim, ne vakıt. Şindi büün даже düşünerim, deerim, o zaman, значит, нанимал рабочих, nicä deerlär, o, nesä, хлебопашец. A şindi insan hep ölä gider işlemää. Liderlär neredän alêrlar? Toplêêrlar brigada da giderlär insan hep ölä. Genä 85 yıl geçti dä genä oraya etiştik. Ama neçin bu kahırı geçirdik? Onu. Ekaterina Harlampovna, sizin büün var kolaylığınız bizim kanalın yardımınnan danışasınız gençlerä. Nesoy sözlän bu kötü yıllar için, angısından geçtilär sizin hısımnarınız, sizin dädunuz. Çoyu insannarın, nicä annattı İgnat Mihayloviç Kazmalı, ani sade Avdarma küüyündän 98 kişi kaldırıldı Küçükbüü. Buyurunuz. Ne isteersiniz sölemää? Neçin onnar lääzım bilsinnär bu kötü yıllar için? Bän ölä düşünerim, ani nicä şindi dä uje 75 yaşına gelerim, da benim fikirimä gelmeer, kimin fikirinä bu iş gelmiş. Da onun için söleerim gençlerä, ani açan bişey yapêrsınız, düşünün. Unutmayın, ani lääzım taa çok iilik yapmaa. O diil ölä zor da, ama açan iilik yapêrsın, sana Allah da döner önünä, yardım eder dä sana. Hem söleyim, bu insannar, ani kaldırdılar, onnar hepsicii çalışkan insan. Hepsi işçiydi. İşçi. Onnarda beki vardı da zenginnik, ama o zenginnii onnar kazanırdılar kendi nestesinnän. Terinnän. Terinnän. Da, nicä söleyim, onun için gençlär bilsinnär, ani üürenmää, okumarsın, üürenmärsän, çalışmarsın. Bilmärsin kendi halkın istoriyasını. Bilmärsin kendi halkın istoriyasını, halkın bilmärsin, ama şindi nestenin kendi aylenin istoriyasını makar. İlerdän biz biraz taa çok bilirdik. Şindi pek istämeerlär neste bilmää, da onun için nicä gençlär çok düşünsünnär, açan angı tarafa gitmää, nesoy gitmää, ne dooruluk olsun. O, hem ii, bän sayêrım, ani Allahı tutursanız önündä, orada, üreenizdä, üreenizdä. Da, önünüzdä. Orada hepsicii yazılı, nicä lääzım dooru yaşamaa. Onun için Allah korusun da bölä iş olmasın. Şindi dä biz biraz zorca yaşêêrız. Ama bän annêêrım ölä. Çalışmarsanız, sizä hepsicii boşuna gelmeyecek. Onun için üürenin, okuyun, danışın, sorun. Bän şindi kimär kerä canım acıy. Bän sansın çok sordum. Babudan da, mamudan da, kayınnadan da sordum da. Ama şindi oturêrım da deerim, ne kadar bän az sormuşum onnardan da, bilmeerim, nicä, nesoy dädular büümüşlär. Te bilerim dädu Tarlev. Ama pek az onun için bilerim. Saa olun, Ekaterina Harlampovna, söleyecäm, ani buldunuz vakıt, büün geldiniz, getirdiniz aklınıza, ne annadardı sizä babunuz, ne annadardı mamunuz, sizin dädunuz için, sizin enişteniz için, nesoy onnar kaldırıldılar. Ne isteerim sölemää, bu halizdän bizim halkın istoriyasını, onu yok nicä unutmaa, hem dä lääzım yapalım ölä, ani başka deyni bu kötü zamannar olmasınnar. Bän burada şindi isteerim taa bir istoriya sölemää, pek küçücük. Benim bubam istämedi geeri dönmää. A bubamın kardaşı, işte, istedi geeri gelmää. Ama bakın, nesoy geeri geldi. Genä alêr tovarnyak, vagon, koyêr orayı aylesini hepsini, hem dä geler eni maşinaylan. 1967 году. 1967-ci yılda. Geler tovarnyakta, geler geeri genä maşinaylan da isteer Çokmaydana da, onu genä Çokmaydanda kabletmeerlär, deerlär: сын кулака вернулся кулаком. Te bölä laflarlan isteerim başarmaa büünkü Gagauziya gün-gündän programasını, saygılı siiredicilär, Gagauziya yaşayannarı hem dä musaafirleri. İsteerim taa bir sıra getirmää sizin aklınıza, ani büün bizdä studiyada bulundu hem dä soruşumuza cuvap etti bir käämil insan, bu Komrat kasabasının yaşayanı Ekaterina Harlampyevna Frangu. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında.